Los chacales a menudo se benefician de los incendios forestales, ya que estos eventos les proporcionan acceso a nuevas áreas de caza y carroña. En algunas áreas, los chacales son considerados plagas debido a su tendencia a atacar el ganado o los cultivos. Los chacales a menudo son vistos en la mitología y el arte como guardianes o protectores del reino espiritual.